Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norok no rwjao hambai. Kuchungle watwi o tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani bono sanani swkang mugi se swkang khlaio dophano. Bolong le tokuru mokol cha suru. O besko naina maya. O dophani kokno moito ma khalai. O kaiya yang kwrwi maya. O dophano bo. O hasing le cholongni wasong ta lasi. Hake tongwi de tei nai lasi. O dophano bo, o dophano bo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwdwkma hachwkjakmani, bisi kwdwkma hachwkjakmani. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwdwkma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Mwthang wngnai omo salsa, wngkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha, manya sako chomliya bwkha. Kubun dophano kiri koro khe, kubun dophano kiri koro khe, tei bwswk tonglai sinai, tei bwswk tonglai sinai. Tangtwi hingtwi tei kiri koro khe, tongwi mano ja kwrwi, tongwi mano ja kwrwi. O hani joto. joto chini dopharok. O hani bebak bukung bararok. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok. Belai kheno puilano Tripura ni, sara Tripura ni borok ya khe ba tini o jaga kuthumjak rokno bisi kwtalni hambai yapharo. Hambai yapharmani bisingtwi tini o jaga o chwng kaisa muitu panda khlai laio. Muitu panda hwnkha hinkhe chwng nugo kwbangma chini bororok dophani bagwi wngya khe ba deshni bagwi, jatini bagwi kwbangma bororok samung khainai, samung paimani yagulo borok thwio. Obo hai khainai kwbangma borok thwikha chini dophano phiyoknani wngya khe ba Tiprasarokni jeta manthaino, odhikarno tubui phainani bagwi kwbangma chini dophani wngwi bo thwijak borok rok tongo. Amoni bisingo chwng kwbangma borokno nugo, Samacharan song hai, Nokendra song hai borok kwbangma thwi thangkha. Amoni bisingo khoroksa NC Debbarma bo kaisa muitu khaijaknai jat borok salsa Tipra dophani bagwi kaisa ekta poriborton tubuna bagwi chaitugwi nai Tiprasarokno bo policy ya khe bo kaida twi khainai Tiprasarokno ekta o hayungo wngya khe ba o hasteo ekta manthaino odhikarno rwnani bagwi bobo hai khainai rwkha khaikha hinkhe Tiprasarokni je odhikar kaham khe fulfill wngnai, abono uansugwi nai bo samung khailangmani chwng nugo. Bini kormochari jibon theke chwng nugo bini samungno, kormochari jibono bini TUKS rok hinwi dophano bo bahai bo bahai bo kaida twi phiyoknai abo hai rok khainai bono samung khai phai nugo. Last o paithago bini solution ekta tikhlaikha bo Tiprasarokno odhikar fulfill rwnani hinkhe kaisa Tiprano khagwi nai Tipraland demand wngya khe ba kaisa separate babe Tiprasa ADC area no separate babe khagwi nai alada haste swnamwi mankha hwnkhe kaisa Tiprasarokni kaisa yokmung phainai, a jinisano bini samung khaimani chwng nugo. A bini samung khaima twini bisingtwino tini o hasteni bororok, yakhe Tripurani bororok kwbangma political party achaikha. Abono kaisa lama Tipraland no sana nangnai, separate state no khaina nangnai hinwi achaiwi phaimani chwng nugwi tongo. Aboni bisingo o je kokmung kokthaino tubui phainai hinkhe ekmatro chini Sir NC bini bisingtwino abo sokphaio. A lamano kaisa Tiprasarokni bagwi kaham lama hinwi uansugo. A bini samungno muitu khainani bagwino chwng tini bini thwimani sal, tini bai 2 bosor swkango bo thwijak, tini 2 bosor thwimani 2 bosor kajak. A bini thwimani salno chwng muitu khainani a panda, abo hwnkhe chini oro Khumtia o, Khumulwng division under Khumtia o kaisa chwng Tipraland Bhavan hinwi swnamjak tongo. Tipraland Bhavan bwskango chwng Khumulwng division tei Jompui Takarjala division miliwi nai kaisa bini muitu panda chwng khlai lai tongo. Je muitu khlaimani panda le abo oro simi da khlaijak nai khe kubun jaga rogo? Abo chini Tripura haste gwnangwi no khaijagwi tongo protek division o. Tamo khe chwng hwnkha hwnkhe chwng duita division oi chwng o jaga kwrwngsa o khe khailai laikha. Abo hai. Chini teibo tongo, bwskango chini abo hai samung khainai bororok tabukbo kwthang tong tongo. Aborokbo chini kaisa chini dophani bagwi samung khainai chwng borokni bo chwng ekta muitu khlaitai kwlaio, ekta oro sai rwthai kwlaio. Jemon tabuk BK Rangkhol, Bijoy Kumar Rangkhol, wngya hwnkhe Horinath Debbarma, borok tabukbo kwthang tongo, borok bo haino dophani bagwi samung khai tongo. Chini no chwng jodi no muitu khaiya hwnkhe, itihas o jodi no hui sibukha hwnkhe abo ekta chini achievement wngya. Haini bagwi chwng chini no chwng no muitu khainai. Chwng obo hai khe kwbangma Bharat borso ni okonani bagwi phiyoknani bagwi kwbangma chwng samung khaimani nugo. Jemon Subhash Chandra Bosu song hai, Mahatma Gandhi song hai. Abo haino chwngbo chini haste Tripura ni bagwi samung khaina chwng abo hai leader rokno chwng belai kheno muitu khlai thai kwlaio. Belai belai kheno hambai. Tini chini oro phai sok paikha print media, Nokbar TV ni channel ni bisingtwi sara Tripura ni joto chini dopha rokno hambai yapharo. Tini belai kheno kha nangnani kok, dukhu nangnani kok. Chini o haste o kwbangmano bororok thwi rwlangkha, langma rwlangkha. Ar oboni bisingo chini NC Debbarma bo haino chini o hani bagwi, chini bororokni bagwi belai kheno kha nangwi bo o chini o dopharok kwmai thangnaikha, o kwmai thangnaikha hwnwi uansugwi tini Tipraland maya hwnkha hwnkhe o dopharok kwmai thangnaikha, komorwi thangnaikha hwnwi 2009 ni theke Tipraland haya khe ba alada raijo songcha tini bo oroni khoroksa chini party ni founder, bo tini chwng bai kwrwi kha 2023 tini ni hai January ni 1 tarikh o no bo chwngno yakarwi thangkha. Aboni bagwi chwng bono tini muitu khlaiwi chwng tini palai laikha. Joto o Tripura basi rokno ang oroni bisingtwi kwcharna muchungo, hai khe ba borokno sana muchungo, jotono tini ni hai oro je chwng palai tongmani hai sara Tripura o no chini IPFT rok joto division o no obo hai khe palaijagwi tongo. Hambai.